Bien-aimés, rejoignez ce programme de 40 jours du 2 avril au 12 mai 2018 avec la prophétesse Frida et le pasteur bienvenu Manzioni. Prophetic Prayer Walking ou marche de prière prophétique. Marchez 10, 20, 30 minutes, 1 heure ou plus en priant avec la tour de prière Summer. 40 jours pour abattre, ruiner et détruire toutes les forteresses de l'ennemi au nom de Jésus-Christ. 40 jours pour bâtir, planter et manifester sa destinée en Christ. Retrouvez une vidéo guide par jour sur la tour de prière Summer. Rejoignez-nous tous les mardis et jeudis de 22h à 23h au 09 72 61 93 80, code d'accès 10 77. Que l'ange de l'Éternel vous rencontre sur le chemin de votre destinée. Oh, que ton nom soit béni ce matin, Éternel. Je bénis ton Saint-Nom pour ton amour, ta bonté, ta fidélité, Seigneur, qui suis-je devant toi. Merci de m'avoir réveillé, de garder mon âme, mon esprit pendant que j'étais encore endormi. Merci de m'avoir fortifié, merci de m'avoir protégé, merci de m'avoir donné la victoire. Que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Je bénis ton Saint-Nom, je glorifie ton nom, Seigneur, ce matin. Reçois l'honneur et la gloire, la louange. Reçois la magnificence et l'adoration, Seigneur, de mon cœur. Que ton nom soit béni, Seigneur. Que ton nom soit glorifié, Seigneur éternel. Je loue ton Saint-Nom ce matin parce que tu me donnes la force, Seigneur, de vivre. Tu me donnes la force, Seigneur, de glorifier ton nom. Tu me donnes la force, Seigneur, de glorifier ta présence, Seigneur, oh Dieu. Je bénis ton Saint-Nom. Lave-moi par le sang de l'agneau. Purifie mon cœur. Nettoie ma vie. Nettoie mon âme. Nettoie mon esprit ce matin. Purifie-moi, Seigneur, de tout péché. Purifie-moi, Seigneur, éternel, pour que je sois, oh Dieu, nettoyé. Alléluia. Ce matin, nettoie ma vie, Seigneur. Ce matin, Seigneur de gloire, nettoie mon âme. Alléluia, Seigneur. Oh, que ton nom se manifeste dans ma vie. Oh, que ton nom se manifeste dans mon cœur. Oh, que ton nom se manifeste dans mon âme. Que ton nom se manifeste dans mon cœur éternel. Alléluia, Seigneur. C'est toi, Seigneur, qui es mon appui. C'est toi, Seigneur, qui es mon Père. Ce matin, Seigneur, me voici. Nettoie mon âme. Nettoie ma vie ce matin, purifie-moi Seigneur ce matin, alléluia, et que mon cœur soit nettoyé, lavé par le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang qui donne la victoire, alléluia Seigneur, oh viens Seigneur de gloire, alléluia Seigneur, maintenant et à jamais Seigneur, oh donne-moi la force Seigneur de te louer ce matin. Alléluia. La Bible déclare ceci dans 2 Chroniques, chapitre 7, au verset 14. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai de cieux. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes bien-aimés dans le Seigneur, ce matin, nous voulons d'abord demander pardon à Dieu. Nous voulons d'abord s'excuser devant le Seigneur, que le sang de l'agneau puisse nous laver, nous sanctifier. Nous allons dire à Dieu, pardonne-nous de nos fautes, de nos manquements, de nos péchés. Peut-être nous avons péché par oubli, par manquement. Peut-être nous avons péché par inconscience. Nous allons demander pardon à Dieu. Prions tous le Seigneur, demandons pardon. Ce soir, ce matin, Seigneur, nous demandons pardon parce que tu es le Dieu. Nous venons devant toi, Seigneur éternel. Oh, pardonne-nous, Seigneur, nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, Seigneur. Ce matin, me voici. Ne me soumets pas à la tentation, mais délivre-moi du mal. Purifie mon cœur ce matin, Seigneur. Lave-moi par le sang de l'agneau. Le sang de Christ ce matin me pardonne. Père éternel, peut-être mes actes, peut-être ma bouche a parlé des choses qui n'étaient pas agréables devant tes oreilles.
Je demande pardon, Seigneur. Je te demande pardon pour ma famille. Je te demande pardon pour mes enfants. Je te demande pardon, Seigneur, éternel, que tu puisses me pardonner. Pardonne-moi ce matin, Seigneur. Nettoie ma vie ce matin, ô Dieu. Je m'humilie devant toi. Je reconnais, Seigneur éternel, je ne suis pas digne devant toi. Je reconnais ce matin, je ne suis pas agréable ce matin. Je reconnais ce matin, Seigneur éternel, je suis, Seigneur de gloire, un pécheur éternel. Ô Dieu, je veux que tu me laves ce matin. Je veux que tu me laves ce matin parce que la Bible déclare, sans l'effusion du sang, Seigneur, il n'y a point de pardon. Pardon de péché, Seigneur. Éternel, je te demande, pardonne-moi, Seigneur. Pardonne mon cœur. Pardonne ma vie, Seigneur éternel. Ô Dieu de gloire, lave-moi par le sang de l'agneau. Lave mon corps. Lave mes pensées. Lave mon cœur. Lave mon esprit, Seigneur. Nettoie ma vie ce matin, Seigneur. Ne me laisse pas, Seigneur de gloire, dans la saleté. Ne me laisse pas dans le péché. Ne me laisse pas, Seigneur éternel. Ô Dieu, dans les souillures. Ne me laisse pas, Seigneur de gloire, ô Dieu, éternel, dans les mauvaises voies. Ne me laisse pas, Seigneur éternel, ô Dieu éternel, que je puisse, Seigneur éternel, ô Dieu éternel, demeurer dans cette transgression. Père éternel, je te demande, pardonne-moi, Seigneur. Lave mon cœur par le sang de l'agneau. Lave mes yeux par le sang de l'agneau. Lave mes oreilles par le sang de l'agneau. Lave ma bouche par le sang de l'agneau. Lave mon corps entier, ô Dieu, par le sang de l'agneau, et que le sang de l'agneau me lave, parce que sans l'effusion du sang, il n'y a point de pardon de péché. Seigneur, ô Dieu éternel, je t'en prie, Seigneur, je t'en prie, Seigneur, lave mon cœur ce matin, ô Dieu, lave mes yeux ce matin, au nom de Jésus, lave-moi ce matin, Seigneur, pardonne-moi, Seigneur, pardonne-moi, Seigneur, purifie mon cœur, purifie ma vie, Seigneur éternel, ô Dieu de gloire, éternel. Mon Dieu, peut-être ce que je regardais, ça n'a pas été agréable. Ce que je puis, Seigneur, entendre, ce n'était pas, Seigneur, de quoi non plus agréable. Seigneur, je t'en prie, Seigneur, pardonne-moi, Seigneur. Toutefois, Seigneur de gloire, ô Dieu, j'ai trébuché. Toutefois, Seigneur de gloire, je marchais, Seigneur de gloire, ô Dieu Père éternel, dans le ténèbre. Ô Dieu de gloire, sanctifie-moi, lave-moi par le sang de l'agneau, le sang qui purifie, le sang qui lave, le sang qui ôte le péché du monde, le sang qui est capable d'enlever, ô Dieu, la transgression. Ce matin, purifie mon cœur, purifie mon âme, purifie mon esprit, purifie ma vie, Seigneur. Alléluia. Me voici devant toi, Seigneur. Me voici devant toi, Seigneur. Je veux, Seigneur, te louer, Seigneur, avec un cœur saint, Seigneur. Alors je te demande, pardonne-moi. Alors je te demande, purifie mon cœur, Seigneur. Car ta parole me dit, Seigneur, si mon peuple, ce qui est un invoquer mon nom, ô Dieu, s'humilie, prie, cherche ma face, se détourne de ses mauvaises voies. Toi, le Dieu de gloire, tu vas l'exaucer, Seigneur. Toi, le Dieu de gloire, tu vas le pardonner, Seigneur, son péché. Et par la suite, tu vas guérir son pays, Seigneur. Ô Dieu de gloire, je t'en prie ce matin. Guéris, Seigneur, mon cœur. Guéris, Seigneur de gloire. Pardonne mes péchés. Pardonne mon âme. Pardonne-moi, Seigneur. Au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Alléluia, Seigneur. Ô Dieu de gloire, nous te prions, Seigneur, car ta parole me dit, Seigneur de gloire, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Et l'Éternel envoya sa parole pour les guérir. Ô Dieu de gloire, je t'en prie ce matin, guéris nos cœurs ce matin, nettoie nos cœurs ce matin, et que nous soyons agréables devant ta face, et que nous soyons propres devant ta face, et que nous soyons irrépréhensibles devant ta face, et que nous soyons dignes devant ta face, et que nous soyons agréables, et que nous soyons saints devant ta face, alors que le sang de l'agneau est en train de couler, coule encore, Seigneur, coule encore dans nos veines, coule encore dans nos cœurs, coule encore dans notre esprit, pour que nous puissions réellement vivre, Seigneur de gloire, la paix de Dieu, pour que nous puissions vivre, Seigneur de gloire, l'héritage de Christ, pour que nous puissions vivre simplement, Seigneur de gloire, ô Dieu paix, ton amour éternel. Ô Dieu, pardonne, Seigneur de gloire, pardonne, Seigneur, ne nous soumets point à la tentation, mais délivre-nous du mal, délivre-nous, Seigneur, pardonne-nous ce matin, Seigneur, nous te demandons
Pardonne-nous ce matin. Nous voulons, Seigneur de gloire, s'approcher au trône de la grâce avec assurance, Seigneur de gloire, en disant que l'Éternel est mon rocher, en disant que l'Éternel est mon refuge. Voilà pourquoi nous venons à toi, ô Dieu, dorénavant. C'est toi qui nous appelles. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Ainsi, je vous donnerai du repos. Ce matin, nous venons à toi, Seigneur, parce que nous sentons, Seigneur de gloire, nous sommes des faibles plantes. Parce que nous sentons, Seigneur de gloire, sans toi, nous ne pouvons rien. Voilà pourquoi, Seigneur, nous venons à toi, Seigneur, ce matin. Nous te demandons, Seigneur de gloire, arrose-nous. Nous te demandons, Seigneur de gloire, ô Dieu, Père éternel, lave-nous. Purifie nos cœurs ce matin. Nettoie nos vies ce matin. Ô Dieu, que notre matinée soit nettoyée. Et que notre journée soit nettoyée. Et que notre marche soit nettoyée. Ô Dieu de gloire, chaque moment de nos minutes, ô Dieu, de temps que nous allons passer, soit nettoyé, lavé par le sang de l'agneau. Ô Dieu de gloire, je t'en prie ce matin. Je t'en prie ce matin, Seigneur. Tu as dit, si mon peuple circuit invoquait mon nom, si Mili prie, Seigneur, nous te prions ce matin. Nous te prions ce matin, Seigneur, pour que tu nous laves, Seigneur, pour que tu purifies, Seigneur, même nos maisons, même, Seigneur de gloire, Dieu, nos vies, Seigneur, soient nettoyées par le sang de l'agneau. Ô, ce matin, Seigneur, ô Dieu, permets-nous, Seigneur, que nous puissions, Seigneur, te célébrer avec sincérité. Ô Dieu, avec un cœur pur, avec un cœur droit, Seigneur, avec un cœur saint, ô Dieu de gloire, ce matin, Seigneur, nettoie nos cœurs au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Oh, merci, Seigneur. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons demander le souffle de Dieu. Le souffle de Dieu qui est le Saint-Esprit. Nous allons demander que le Saint-Esprit puisse régner au-dedans de nos cœurs, puisse encore nous ravitailler ce matin, pour que le Saint-Esprit puisse nous réanimer encore davantage, afin que nous puissions vivre les œuvres de l'Esprit. Lorsque nous vivons les œuvres de l'Esprit, nous n'allons pas accomplir les désirs de la chair. Et que le Saint-Esprit puisse dominer, et que le Saint-Esprit puisse vivre au-dedans de nous, et que le Saint-Esprit puisse vraiment nous donner la feuille de route ce matin. Prions le Seigneur. Ô Dieu de gloire, nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu ce matin nous conduise. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu nous utilise. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu puisse équiper nos vies, Seigneur. Nous voulons que ce matin, que le Saint-Esprit prenne le contrôle. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu agisse au-dedans de nos cœurs. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu manage nos vies. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu augmente notre foi. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu augmente notre paix. Nous voulons que le Saint-Esprit augmente notre amour. Nous voulons que le Saint-Esprit augmente notre douceur. Nous voulons que le Saint-Esprit augmente notre tempérance. Nous voulons que le Saint-Esprit anime nos cœurs et que le Saint-Esprit nous éclaire et que le Saint-Esprit nous accompagne et que le Saint-Esprit nous guide et que le Saint-Esprit soit notre dirigeant et que le Saint-Esprit puisse nous orienter. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu, la Bible déclare, Seigneur, ils étaient, Seigneur, dans la chambre haute. Éternel de gloire, je t'en prie ce matin, Seigneur de gloire, qu'il y ait un vent impétueux, Seigneur, un vent impétueux, Seigneur de gloire, enfin, Seigneur, de nous conduire, enfin, Seigneur de gloire, de nous montrer la marche à suivre, enfin, de nous équiper, que le Saint-Esprit règne. Sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons absolument rien faire. Ô Dieu de gloire, ce matin, nous voulons que le Saint-Esprit puisse nous réactiver ce matin. Nous voulons que le Saint-Esprit puisse nous donner la force. Et nous voulons que le Saint-Esprit puisse nous donner les bagages nécessaires afin que nous puissions aller de l'avant avec le Saint-Esprit, Seigneur. Ô Dieu de gloire, nous allons parler la langue, Seigneur, de l'Esprit. Avec le Saint-Esprit, Seigneur, nous allons, Seigneur de gloire, Dieu, savourer les délices de l'Esprit. Avec le Saint-Esprit, nous allons, Seigneur, parler, Seigneur de gloire, en esprit. Nous allons, Seigneur de gloire, Dieu Père éternel, dominer la chair. Ô Dieu de gloire, ce matin, nous voulons que le Saint-Esprit demeure. Nous voulons que le Saint-Esprit règne. Nous voulons que le Saint-Esprit demeure abondamment dans nos cœurs, dans notre système de pensée, dans notre conscience, dans notre mentalité, dans notre subconscience ce matin. Nous voulons que le Saint-Esprit de Dieu puisse, Seigneur de gloire, Dieu Père, prendre l'autorité dans nos vies, dans notre corps, dans notre maison, sur nos enfants, partout.
partout nous serons, Seigneur. Partout nous allons fouler les pieds, Seigneur. Oh, que le Saint-Esprit domine et que le Saint-Esprit croisse et que le Saint-Esprit augmente et que le Saint-Esprit agisse au nom de Jésus. Ce matin, l'Esprit de Dieu nous montre la voie du Seigneur. Ce matin, le Saint-Esprit nous donne la feuille de route. Ce matin, le Saint-Esprit nous donne le programme. Et ce matin, le Saint-Esprit nous donne la sagesse, l'intelligence. Alléluia, Seigneur. Oh, Dieu de gloire, ce matin, nous voulons que le Saint-Esprit règne au-dedans de nos cœurs, règne au-dedans de nos vies ce matin. Nous voulons le Saint-Esprit. Nous voulons le Saint-Esprit, oh Dieu de gloire. Parce qu'avec le Saint-Esprit, réellement, Seigneur, nous sommes, oh Dieu, rassurés. Nous sommes, oh Dieu, challengés et tirés, Seigneur. Nous sommes équipés convenablement. Ce matin, nous voulons que le Saint-Esprit règne. Oh, règne au-dedans de nos cœurs. Règne au-dedans de nos cœurs, Saint-Esprit. Saint-Esprit, règne au-dedans de nos cœurs ce matin. Afin que le nom de Christ soit glorifié. Afin que le nom de Christ soit exalté. Au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Merci, Seigneur. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Au nom de Jésus. Mes bien-aimés dans le Seigneur, dans Psaume 108, au verset 4, la Bible déclare: je te louerai parmi le peuple éternel. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux et ta fidélité jusqu'aux nuées. Élève-toi sur le ciel, ô Dieu, et que ta gloire soit sur toute la terre. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons maintenant glorifier le Seigneur. Nous allons louer le Seigneur parce que l'Éternel nous a affermis. L'Éternel nous a donné la force. L'Éternel qui nous a donné sa gloire. L'Éternel nous a donné son esprit. Nous allons bénir le nom du Seigneur. Parce que le psalmiste dira: je louerai l'Éternel parmi le peuple. Je chanterai parmi les nations sa bonté. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons glorifier le Seigneur par nos mots, tout ce que l'Éternel a fait pendant cette semaine, pendant cette nuit, pendant cette journée. Vois déjà en esprit ce que Dieu va faire, parce qu'il fait toujours des miracles, il fait toujours des prodiges. C'est lui qui nous donne le souffle de vie. C'est lui qui renouvelle ses bontés, ses grâces, ne sont jamais à leur terme. Alléluia, voilà pourquoi mes bien-aimés, nous allons être vraiment dans la gratitude de pouvoir glorifier le Seigneur. Nous devons être reconnaissants envers ce Dieu-là, le Dieu-là qui nous donne la force. Même si tu as perdu quelque chose, même si tu avais du mal à s'élever, mais sache-le que l'Éternel, ses bontés, ses grâces sont renouvelées pour toi. Prions le Seigneur, alléluia. Béni soit ton nom ce matin, Seigneur. Louange à toi, Éternel. Je glorifie ton nom ce matin, Seigneur, avec mon cœur. Je bénis ton saint nom, Seigneur de gloire, ô Dieu, dans toute ma vie, Seigneur. Je viens te louer, je viens t'adorer ce matin. Parce que ce matin, Seigneur, c'est une journée nouvelle. C'est une grâce nouvelle, Seigneur de gloire, qui est accordée dans ma vie. Je bénis ton saint nom, Éternel. Le psalmiste dira: Seigneur, je louerai parmi le peuple l'Éternel des armées. Et je chanterai parmi les nations ta bonté, Seigneur. Car je sais que ta bonté s'élève au-dessus des cieux et ta fidélité jusqu'au nuée, Seigneur de gloire. Oh Dieu de gloire, moi aussi, Seigneur, éternel de gloire, dans mon cœur, j'ai dit: Seigneur de gloire, oh Dieu, je chanterai, je ferai retentir mes cantiques, Seigneur. Je ferai, Seigneur de gloire, oh Dieu, retentir, Seigneur de gloire, oh Dieu, mes mots à moi, Seigneur. Je ferai retentir, Seigneur de gloire, oh Dieu de gloire, la gloire de ton saint nom au-dedans de mon cœur. Reçois l'honneur éternel ce matin. Je te bénis ce matin, Seigneur de gloire. Parce que tu m'as fait, Seigneur de gloire, oh Dieu, grâce ce matin. Parce que je sais qu'avec toi, je ferai des exploits. Avec toi, Seigneur de gloire, oh Dieu, j'écraserai mes ennemis. Avec toi, Seigneur éternel, tu es mon appui éternel. Je suis, Seigneur de gloire, dans la joie, Seigneur, de te célébrer ce matin. Merci, Seigneur, parce que tu m'as réveillé en bonne santé. Tu m'as réveillé, Seigneur de gloire, oh Dieu, parce que j'étais, Seigneur de gloire, une masse informe et vide. Mais par ton amour, Seigneur, tu m'as réveillé. Oh Dieu, pendant que j'étais encore au lit, Seigneur, je ne savais pas, oh Dieu de gloire, mais tu as pu sécuriser ma vie. Oh Dieu, peut-être, Seigneur de gloire, pendant que j'étais au lit, Seigneur éternel, oh Dieu de gloire, tu as combattu pour moi, Seigneur de gloire, oh Dieu, Père, sans que je sache, Seigneur, tu as défendu ma vie, Seigneur, tu m'as protégé, Seigneur. Je te bénis pour cela, Seigneur de gloire, parce que, Seigneur, c'est toi qui es la source d'eau vive, Seigneur, parce que c'est toi, Seigneur éternel, tu es ma haute retraite, parce que c'est toi, Seigneur éternel, tu es
besoin d'huile ma tête, Seigneur, et voici ma coupe déborde. Parce que je sais que, Seigneur, ta miséricorde durera toujours, Éternel. Parce que je sais que, Seigneur, l'Éternel, Seigneur, tu me délivres, Seigneur de gloire, du filet du loiseleur. Je bénis ton Saint-Nom ce matin. Je glorifie ton nom, Seigneur, parce que tu es magnificence, parce que tu es formidable, parce que tu es puissant, glorieux, parce que tu es lent la colère et riche en bonté, parce que tu es le Dieu puissant, le Dieu qui dit un mot et la chose arrive. Que ton nom soit béni ce matin. Tu as pu prendre soin de ma famille. Tu as pu prendre soin de mes enfants. Tu as pu prendre soin, Seigneur éternel, de mon entourage. Tu as pu prendre soin, Seigneur de gloire, ô Dieu de ton peuple, Seigneur, ce matin, d'être, Seigneur de gloire, dans la joie, de se réunir encore, éternel. Car la Bible me dit, Seigneur de gloire, lorsque nous sommes réunis, Seigneur de gloire, ô Dieu, tu es au milieu de nous, Seigneur. Et la Bible déclare encore plus loin, Seigneur, tu sièges au milieu des louanges de ton peuple, Seigneur. Ce matin, je viens te louer. Ce matin, je viens, Seigneur, ô Dieu Père éternel, exalter ton Saint-Nom. Je dis à ton nom, Seigneur de gloire, sois béni. Je dis ton nom soit élevé encore dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit, Seigneur. Parce que tes merveilles, Seigneur de gloire, sont nombreuses. Tes merveilles, Seigneur, pour moi, Seigneur, sont incontournables. Tes merveilles sont, Seigneur de gloire, si agréables. Ô Dieu de gloire, que ton nom soit béni. Que ton nom soit béni, Seigneur. Oui, éternel, tu es mon soutien. Oui, Seigneur, tu es ma bannière. Oui, éternel, je viens te louer ce matin. Je viens te louer, Seigneur, pour la santé que tu m'accordes, Seigneur. Merci parce que tu m'enveloppes de la lumière. Ô Dieu de gloire, comme ô Dieu d'un manteau. Éternel Dieu de gloire, tu m'enveloppes, Seigneur, de toi, de ta lumière, Seigneur. Ô Dieu de gloire, éternel, mon Dieu, tu fais jaillir, Seigneur de gloire, ô Dieu, de l'eau vive au-dedans de moi, Seigneur. Éternel de gloire, mon âme te bénit, Seigneur. Mon âme te glorifie, Seigneur. Mon âme t'exalte ce matin parce que c'est toi qui m'as pardonné. C'est toi qui m'as pardonné, Seigneur. Et c'est toi qui m'as guéri, Seigneur. C'est toi qui me délivre, Seigneur, de la fausseté. C'est toi qui m'as guéri, Seigneur. Et tu me couronnes, Seigneur, dans ta bonté. Alléluia, Seigneur. Je te bénis ce matin. Je te glorifie ce matin. Je suis dans la joie parce que, Seigneur, éternel, tu me fais rajeunir, Seigneur de gloire, comme l'aigle, Seigneur de gloire. Et tu me fais justice, Seigneur de gloire, ô Dieu. Éternel, notre Dieu, je bénis ton Saint-Nom. Louange à toi, Seigneur, parce que tu es lent la colère, riche en bonté, Seigneur. Ce matin, Seigneur de gloire, ta bonté, ça se voit dans mon cœur. Ta bonté, ça se voit dans ma vie, Seigneur. Tu ne nous traites pas, Seigneur de gloire, selon nos péchés, mais tu nous traites, Seigneur, selon ta bonté, ta faveur, ton amour, éternel. Tu nous pardonnes, Seigneur. Tu ne regardes pas nos transgressions. Tu ne regardes pas nos iniquités, Seigneur, mais tu nous fais grâce ce matin. Tu nous fais grâce ce matin. Je te dis à toi l'honneur. Je te dis à toi la gloire, éternel. Oh, que ton nom soit béni. Que ton nom soit glorifié, Seigneur. Louange à toi, Seigneur. Honneur à toi, Imaché Keba Sandarabababa. Oh, gloire à toi, Seigneur. Louange à toi, Seigneur. Au nom de Jésus. Gloire à toi ce matin, Seigneur. Je bénis grandement ton Saint-Nom, infiniment au-delà de mes mots, au-delà de mes pensées, au-delà de moi-même, Seigneur. Je bénis ton Saint-Nom. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, l'agneau de Dieu. Gloire à toi, l'ami fidèle. Gloire à toi ce matin. Que ton nom soit glorifié, Seigneur. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit exalté, Seigneur. Oh Dieu de gloire, manifeste-toi au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Alléluia. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons prier le Seigneur maintenant. Nous allons dire, Seigneur, ouvre-moi les yeux. Ouvre-moi les oreilles, afin que je sois attentif à la prière. Et que je sois connecté par ton amour. Ouvre-moi les yeux dans cette journée. Ouvre-moi les oreilles pour que je puisse entendre ta parole dans cette journée, dans ma marche avec toi. Ouvre-moi les yeux. Lorsque nos yeux sont ouverts, mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons voir les merveilles de Dieu. Nous allons voir que nous avons une armée qui est en train de nous entourer, de nous sécuriser, mes bien-aimés. Et nous aurons la foi et nous serons dans l'assurance. Prions le Seigneur. Alléluia. Ô Dieu de gloire, ce matin, Seigneur, je viens à toi, éternel, que tu m'ouvres les yeux. Ouvre-moi les yeux, Seigneur, afin de voir ainsi, Seigneur de gloire, ô Dieu, la main de l'éternel. Ô Dieu, ouvre-moi les yeux, Seigneur, pour que je puisse
voir, Seigneur, la grandeur de Dieu. Ouvre-moi les yeux, Seigneur, pour que je puisse voir, Seigneur, l'immense armée, Seigneur, qui m'entoure ce matin. Oh, ouvre-moi les yeux, enfin, de pouvoir, Seigneur, de gloire, avoir l'assurance dans ma marche avec toi. Enfin, de pouvoir avancer avec dévotion, avec force, avec ferveur, avec audace ce matin. Ouvre-moi les oreilles, Seigneur, parce que, Seigneur, mes oreilles sont bouchées, Seigneur. Je veux entendre ainsi parle le Seigneur, pour que je sois attentif, Seigneur, de gloire au Dieu. Alléluia, Seigneur, dans chaque moment, Seigneur, où tu parles, parce que tu parles tantôt d'une manière, d'une autre, Seigneur. Mais voici, Seigneur de gloire, ouvre-moi les oreilles ce matin. Ouvre-moi les oreilles ce matin, Seigneur, afin que, Seigneur, que je puisse, Seigneur de gloire, oh Dieu de gloire, comprendre, Seigneur, ta volonté dans ma vie. Lorsque tu m'ouvres les oreilles, Seigneur de gloire au Dieu, je suis sensible à l'esprit. Je suis sensible à l'esprit. Ouvre-moi les oreilles ce matin, Seigneur. Oh Dieu, en ce lieu, Père éternel, je t'en prie, Seigneur de gloire. J'ai besoin de toi, Seigneur. J'ai besoin, Seigneur de gloire, d'être connecté davantage. Oh Dieu de gloire, que mes oreilles s'ouvrent, que mes oreilles puissent entendre ainsi parle le Seigneur, et que je puisse entendre la voix. Seigneur de gloire, en d'autres termes, je dis, Seigneur de gloire, donne-moi le téléphone, Seigneur de gloire, que je puisse être connecté, Seigneur de gloire, tous les jours, avec les anges dans le ciel, avec, Seigneur de gloire, ta gloire éternelle. Lorsque, Seigneur de gloire, qui est, Seigneur de gloire, oh Dieu, une connexion spirituelle, Seigneur, je vais entendre tout ce qui se passe là au ciel. Je vais comprendre, Seigneur de gloire, comment, oh Dieu, t'adorer. Je vais comprendre comment, Seigneur de gloire, te servir. Je vais entendre comment, Seigneur de gloire, me positionner. Voilà pourquoi ce matin, Seigneur de gloire, je te demande, ouvre-moi les oreilles. Ouvre-moi les oreilles, Seigneur de gloire, pour que je puisse entendre tes instructions, Seigneur de gloire, pour que je puisse entendre tes commandements, Seigneur, pour que je puisse entendre, Seigneur, la volonté de Dieu dans ma vie. Oh Dieu de gloire, ouvre-moi les oreilles ce matin, ouvre-moi les oreilles, Seigneur de gloire, pour que je puisse pas marcher, Seigneur de gloire, oh Dieu, selon moi-même, mais que je puisse marcher selon l'Esprit de Dieu, que je puisse marcher selon la puissance de l'autorité de Christ. Ce matin, Seigneur de gloire, je te demande, Seigneur de gloire, oh Dieu, c'est un sujet, Seigneur de gloire, qui semble, Seigneur de gloire, simple, mais c'est combien est plus fort. Combien plus grand, Seigneur, combien, Seigneur, est plus, oh Dieu, agréable, Seigneur, lorsque tu m'ouvres les yeux, Seigneur, lorsque tu m'ouvres, Seigneur de gloire, les oreilles. Oh Dieu de gloire, éternel Dieu de gloire, je suis à ton prix, Seigneur de gloire, oh Dieu, dans la joie, Seigneur. Père, je t'en prie ce matin, je t'en prie, Seigneur de gloire, oh viens, Seigneur, nous enlever, Seigneur de gloire, oh Dieu, éternel de gloire, le bouchon dans les oreilles. Viens, Seigneur de gloire, oh Dieu, nous mettre les colliers dans nos yeux, Seigneur, afin que nous puissions voir, afin que nous puissions voir, afin que nous puissions voir, Seigneur, l'armée céleste, Seigneur, tout autour de nous. Afin que nous puissions, Seigneur de gloire, marcher avec assurance, Seigneur. Même si nous trébuchons, même si nous voyons les embûches, mais nous savons, Seigneur, celui qui est avec nous est plus grand que celui dans ce monde. Éternel notre Dieu, ce matin, je te dis, Seigneur de gloire, ouvre les yeux de mes enfants. Ouvre les yeux, Seigneur de gloire, de ma famille. Ouvre les yeux, Seigneur, de ceux-là qui ne te connaissent pas. Afin qu'ils puissent voir la gloire de Dieu. Afin qu'ils puissent voir la grandeur de Dieu. Ce matin, Seigneur, mais voici, Seigneur éternel, je m'abandonne à toi, oh Dieu. Élève-toi dans ma vie. Viens, Seigneur de gloire, au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur de gloire. Au nom de Jésus, ce matin, manifeste-toi, Dieu de cieux. Manifeste-toi, Seigneur éternel. Oh Dieu de gloire, agis, Seigneur éternel. Agis, Seigneur éternel, au nom de Jésus. Alléluia. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons encore prier. Nous allons demander à Dieu que nous puissions rentrer dans son repos. Lorsque nous rentrons dans le repos de Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur, lorsque nous rentrons dans le repos de Dieu, nous serons dans la joie totale, mes bien-aimés. Voilà pourquoi, mes bien-aimés, lorsque nous voyons l'arche de Noé, lorsqu'ils ont fait entrer tous les animaux, tout le monde rentrait, mes bien-aimés, à ce moment-là, ils ont eu le repos. En ce moment-là, ils étaient dans le calme, dans la sécurité de Dieu. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous allons demander que nous puissions réellement rentrer dans le repos de Dieu. Lorsque nous rentrons dans le repos de Dieu, c'est-à-dire nous sommes dans la sécurité de Dieu. Nous sommes protégés, nous sommes gardés à Christ. Prions le Seigneur ce matin. Alléluia. Ce matin, Seigneur, je veux rentrer dans ton repos, Seigneur. Élève-toi dans ma vie, Seigneur, pour
que je puisse entrer dans ton repos, Seigneur de gloire. Je m'en souviens, Seigneur de gloire, oh Dieu, dans l'arche de Noé, Seigneur de gloire. Oh Dieu, tout le monde qui était entré, Seigneur de gloire, dans cette arche, Seigneur. Oh Dieu, dans l'arche, Seigneur éternel. Oh, ils étaient, Seigneur de gloire, protégés. Ils étaient protégés, Seigneur de gloire. Oh Dieu, dans le vague. Ils étaient protégés, Seigneur de gloire, oh Dieu Père, dans l'inondation. Ils étaient protégés, gardés, Seigneur. Voilà pourquoi, Seigneur, je veux que tu puisses me faire entrer dans ton repos. Lorsque tu me fais rentrer dans ton repos, Seigneur de gloire, oh Dieu, je suis protégé. Je suis, Seigneur de gloire, comme Seigneur de gloire, sous l'abri du Très-Haut, à l'ombre du Tout-Puissant, Seigneur. Père, je t'en prie ce matin. Je t'en prie ce matin que tout en chacun de nous, que mes enfants, que ma famille, que mon entourage, que tout, Seigneur de gloire, tout peuple, Seigneur de gloire, oh Dieu, qui crie à toi, Seigneur, qui puisse entrer dans le repos de Dieu. Lorsque nous rentrons dans ton repos, Seigneur éternel, oh Dieu de gloire, quelle grâce, nous sommes rassurés. Nous sommes, Seigneur de gloire, oh Dieu, sous ta protection, au nom de Jésus. Ce matin, Seigneur éternel, fais-nous entrer dans ton repos ce matin. Fais-nous rentrer dans ton repos, Seigneur de gloire, afin de pouvoir, Seigneur de gloire, jubiler de ton grand nom, de jubiler, Seigneur de gloire, oh Dieu Père. Alléluia, Seigneur, de ta grandeur, de ton bonheur éternel. Oh Dieu de gloire, afin de pousser des cris de joie. Oh Dieu de gloire, parce que l'Éternel m'a secouru, parce que l'Éternel m'a gardé, parce que l'Éternel mon soutien. Alléluia. L'Éternel est mon appui. Seigneur de gloire, ce matin, fais-nous entrer dans ton repos, Seigneur. Oh Dieu de gloire, et que mon travail puisse entrer dans le repos de Dieu, et que ma foi puisse entrer dans le repos de Dieu, et que ma marche puisse rentrer dans le repos de Dieu, et tout ce que je fais, Seigneur de gloire, puisse rentrer dans le repos de Dieu, Seigneur. Ma famille, ma maison, mon avenir, mon futur, oh Dieu de gloire, ma destinée puisse entrer dans le repos ce matin. Je veux rentrer dans le repos ce matin. Oh Dieu Père éternel, dans chaque domaine de ma vie, puisse rentrer dans le repos de Dieu. Ce matin, je déclare, je proclame, Seigneur de gloire, que je puisse rentrer dans ton repos, Seigneur. Je t'en prie, Seigneur de gloire. Éternel, tu as dit, invoque-moi. Tu as dit, Seigneur de gloire, invoque-moi et tu me glorifieras. Seigneur, je t'invoque ce matin, Seigneur, pour que je puisse rentrer dans ton repos. Fais-moi grâce, Seigneur, d'entrer dans ton repos, Seigneur. Fais-moi grâce, Seigneur de gloire, d'être soutenu à toi, ô Dieu de gloire, car tu es le Dieu de mon âme, tu es le Dieu de ma vie, Seigneur, le Dieu de mon salut. Alléluia. Que je puisse savourer, Seigneur, le salut que tu m'as donné, Seigneur, ô Dieu, en Christ et Jésus. Ce matin, Seigneur éternel, lève-toi, Seigneur de gloire, lève-toi ce matin pour ma vie, lève-toi, Seigneur, pour ma famille, lève-toi pour mon frère, lève-toi pour ma sœur éternelle, afin qu'il puisse rentrer dans le repos, dans ton repos à toi, Seigneur. Lorsque nous rentrons dans ton repos, Seigneur de gloire, c'est à ce moment, Seigneur, tu prends plaisir. Oh Dieu de gloire éternelle, tu as travaillé pendant 6 jours, et le 7e jour, Seigneur de gloire, tu te reposas, Seigneur, toi le Dieu véritable, Seigneur, pour tes œuvres. Éternel de gloire, oh Dieu, fais-moi rentrer dans ton repos ce matin, fais-moi rentrer dans ton repos, Seigneur, pour que je puisse, Seigneur de gloire, oh Dieu, savourer, Seigneur de gloire, le merveille de Dieu, le merveille, Seigneur, de ta grandeur, de ta puissance ce matin, au nom de Jésus, Seigneur, dans mon travail, Seigneur, dans ma marche, Seigneur de gloire, dans ma lignée, Seigneur de gloire, dans ma conduite, Seigneur, du sommet de la tête jusqu'à la plante de mes pieds, Seigneur, et que je rentre dans ton repos ce matin, au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Alléluia, Seigneur de gloire. Manifeste-toi, Seigneur, afin que je puisse, Seigneur de gloire, être, Seigneur, dans la joie et dans le bonheur de Christ. Ce matin, Seigneur, je t'en prie, Seigneur, lorsque je rentre dans ton repos, Seigneur, je me repose, je dors comme un enfant, Seigneur de gloire, je prends l'envol comme l'aigle, Seigneur. Oh Dieu de gloire, je cours sans se fatiguer, Seigneur, parce que je suis dans ton repos. Alléluia, Seigneur de gloire, oh Dieu, éternel de gloire, je peux dire, Seigneur de gloire, avec toi, nous ferons des exploits, avec toi, je suis majorité, lorsque je suis dans ton repos, Seigneur de gloire, je suis, Seigneur, un homme béni. Lorsque je suis dans ton repos, Seigneur de gloire, ô Dieu de gloire éternel, 1000 tombent à ma gauche, 10 000 tombent à ma droite, Seigneur, je ne serai jamais atteint. Ô Dieu, parce que, Seigneur, tu es le Dieu de mon âme, parce que je suis dans ton repos. Alléluia, Seigneur. Je bénis ton Saint-Nom pour le repos que toi tu donnes, Seigneur. Le monde ne peut le donner, Seigneur. Ce matin, Seigneur de gloire, je déclare, Seigneur, pour cette belle journée que tu nous donnes, Seigneur, que nous puissions rentrer dans le repos de Dieu. Télé
notre désir, telle est notre prière éternelle. Ô Dieu de gloire, nous voulons réellement entrer dans le repos de Dieu. Rentre dans le repos de Dieu, Seigneur, afin de vivre, Seigneur de gloire, la gloire qui nous a été réservée. La gloire de Dieu, dans le nom de Jésus. Alléluia, Seigneur éternel. Béni soit ton nom ce matin. Alléluia, Seigneur de gloire. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom ce matin. Béni soit ton nom. Nous allons bénir le nom du Seigneur parce que l'Éternel vraiment nous a secouris. L'Éternel nous a écoutés. Le psalmiste dira, j'ai crié à l'Éternel et l'Éternel m'a répondu. L'Éternel m'a délivré. L'Éternel m'a vraiment répondu. Nous allons bénir le nom du Seigneur parce que le Seigneur nous a vraiment écouté lorsque nous avons prié pour notre enfant Francis qui était percuté par une voiture. En tout cas, l'Éternel nous a vraiment entendu. L'Éternel l'a réveillé. Hier, on a écouté son